hustler. Yo, it's Brother Weave. Some of you might have heard of me. I talk about money, I talk about rap music, I talk about getting high. But now, I'ma talk about God. Back in the time when I was lacking a dime, my hopeless youth had me slowly get attracted to crime. Then sat in the lines to talk it out with practical minds. Felt the force within me, get all my talents combined. Enacted a mime, enlightened, I decided to rhyme. Delighted and excited and planning to rap till I'm prime. Started. आज इनका तीसरा दिन है और मैंने उनको छोड़ना चाहा, लेकिन ये लोग तो बाहर आके पूरा जो लकड़ी का टुकड़ा है वो लकड़ी का टुकड़ा खाने लग गए थे। अगर ये लोग ये लकड़ी का टुकड़ा खा लेंगे तो मर जाएंगे, इसीलिए मैंने उनको वापस रख दिया। अभी देखता हूँ 1 महीने के अंदर कितना ये लोग बचता है, देखता हूँ।